Ntawm no kuv yuav piav ib zaj lus paj huam lossis yog sab sij huam li nyab tsis paub tab es poj cia nyab. Yuav muab piav los ua ib txoj kev kawm rau tej me tub me nyuam lossis tej niam tej txiv. Leej twg txawm tau hnov los thov zam txim pub thiab. Thaum ntawd muaj ib yim neej ces nws yim tib neeg no lawv kuj yog ib yim uas kuj tsis coob pes tsawg thiab, tab sis lawv kuj muaj li peb tug tub, ho cov ob tug ntawd nws kuj tseem yau heev. Muaj ib tug tub hlob ntawd nws txawm mus yuav tau ib tug poj niam los. Thaum ntawd nws tus nyab ntawd nws yuav los kuj yog ib tug tseem mos mos kawg tsis tau paub dab tsi kiag. Tsuas yog muaj li 15 rau xyoo xwb, nws yeej tsis tau paub ua noj ua haus li ces nws txawm los yuav tus tub ntawd ces thaum ntawd lawv niam thiab lawv txiv los kuj yog cov ntxhais kuj yog cov hlob tag nrho lawm, tsuas yog tshuav ib tug me ntxhais nkauj ntxawm tseem me xwb ho cov ntxhais hlob los kuj mus ua lub neej tag lawm thiab. Ces thaum ntawd tus nyab no los los nws kuj tsis paub ua noj ua haus tsis paub dab tsi li rau qhov nws tseem me thiab nws hnub nyoog qhuav muaj li 15 16 xyoo thiab xwb ces nws tsis tau paub dab tsi kiag. Ces nws los ua lawv nyab ces nws tsis paub niam pog thiab txiv yawg lawv mus ua liaj ua teb, sawv daws mus los lawv txib nws pheej tsis tshua paub hauj lwm. Ces tej niam pog los muaj qee leej nws kuj ua twb zoo qhia tej nyab lossis nws kuj tsis muaj kev npau taws, tab sis muaj tej tus ces nws kuj qhia ib nyuag zaus ob nyuag zaus tag ces nws txawm muaj kev npau taws hais tias yog tsis khaws nws tej lus kom zoo thiab. Nws txawm tsis ua zoo qhia tus nyab li lauj, nws ua dab tsi los yog nws ua ces nws txawm mus ua tsuag tsuag, tus nyab tsis paub los nws txawm tsis qhia. Ces ua mus ua tuaj thaum ntej mas tus nyab yog ib tug tseem tsis tau paub ces tus nyab kuj mus nug nws tas li thiab. Tus nyab kuj nyiam nyiam nws thiab, tab sis ua ntev mus ntev tuaj zoo nkaus nws pheej hais lus loj loj lossis nws pheej ua niag qhov muag dub nciab rau tus nyab thiab nws mus tom tej los zoo nkaus nws txawm pheej mus piav tsis tshua nyiam tus nyab. Ces ua ua ntev mus lauj, tus nyab nws kuj yog ib tug kuj paub zuj zus thiab tab sis tsis muaj neeg yuav qhia nws rau qhov nws los ua lub neej los nws kuj tsis yog los ze ze, nws kuj los deb deb kawg los thiab xwb, ces nws tsis paub ib tug tib neeg nyob qhov twg li. Ces muaj ib hnub ces niam pog thiab txiv yawg lawv mus ua teb tag lawm ces tshuav nws nyob hauv tsev. Ces niam pog txawm ua tau ib co zaub qaub. Thaum ntawd lawv txawm muab cov zaub cia li muab hlab ua kaj, ces nws txawm tsis paub hais tias yog lawv ua zaub tsib coj los noj, ces tus nyab txawm mus muab saj ua cas txawm qaub lawm ces twb yuav tsaus ntuj, tus nyab yuav ua hmo noj ces tus nyab txawm yuav muab lub tsu coj los cub mov. Txawm tshuav ib co qub mov ces nws yuav muab cub ces nws txawm mus xyuas lub qab lauj kaub no ua cas muaj ib co zaub nyob hauv, nws txawm muab ib kag coj los noj muaj ntsis qaub. Ces nws txawm xav hais tias, ab, cov zaub no nws twb qaub lawm ntshe yuav muab nchuav pov tseg thiaj tau lub tsu no, lub qab lauj kaub no coj los cub cov qub mov no tsam niam pog lawv los lawv ho cem. Ces thaum ntawd nws txawm muab cov zaub no coj mus nchuav pov tseg ces nws txawm cub. Nws txawm muab nchuav pov tseg ces nws txawm muab lub tsu coj los cub mov. Ces nws txawm muab lub qab lauj kaub coj los cub cov qub mov ntawd lawm lauj, ces tsaus ntuj. Nws twb zoo zoo siab hais tias nws ua hmo sov so los cia es tej zaum niam pog txiv yawg lawv los ces ntshe lawv yuav zoo siab rau nws. Cas niam pog lawv los tsaus ntuj ces niam pog txawm nrhiav cov zaub tsib ntawd coj los noj. Txawm nug nws ces nws txawm hais tias, ub, nws tsis paub hais tias cov zaub tsib no yog tseem yuav noj, nws tseem xav hais tias ua cas yog cov zaub tsuag es twb qaub lawm es nws yuav muab nchuav pov tseg es nws yuav muab lub qab tsus no coj los siv ua hauj lwm es nws txawm muab nchuav pov tseg lawm no ces thaum ntawd niam pog txawm chim rau nws thiab niam pog txawm cem nws. Niam pog txawm cem hais tias ua cas nws yog ib tug tsis pov khawv, nws yuav muab tej zaub nchuav pov tseg. Yog nws ntxub niam pog los yog nws tsis nyiam niam pog ces thaum ntawd nws txawm hais rau niam pog hais tias nws tsis paub hais tias tseem yuav noj, nws xav tias twb qaub qaub lawm ces cia muab nchuav pov tseg, nws thiaj muab nchuav pov tseg lawm es yog nws tsis paub tiag tiag. Ces thaum ntawd niam pog txawm cia li tsis nyiam nws zuj zus lawm lauj, ces niam pog pheej cem nws. Txawm ua tau dab tsi txawm hu kom niam pog noj los zoo nkaus niam pog txawm tsis nrog nws noj thiab niam pog txawm tsis tshua hlub nws lawm. Ces nws txawm mus yuav tau tej yam khoom coj los cev rau niam pog noj los zoo nkaus niam pog pheej ua ua cai tsis kam noj, ces nws txawm tu tu siab, nws txawm mus hais rau ib tug niam ntxawm hais tias, Ab niam ntxawm, cas kuv niam es kuv twb yuav khoom los rau kuv niam noj los kuv niam tsis kam noj, kuv niam muab txais tso ntawm tej, cas ib ob hnub kuv mus saib los tej khoom twb lwj tag, kuv niam twb tsis noj. Es yog kuv niam cia li ntxub kuv lawm los yog tsis nyiam kuv? Ces tus niam ntxawm thiaj hais rau tus nyab ntawd hais tias, Me nyab, es nws tsis nyiam koj los koj tsis txhob ntxub nws, koj kav tsij pub rau nws noj thiab koj yuav tsum hais rau koj tus txiv kom koj tus txiv yuav tsum hais kom niam pog neb ob leeg yuav tsum tsis txhob sib ntxub. Tej yam koj tsis paub los koj yuav tsum mus nug niam pog, es niam pog qhia rau koj ua, es yog thaum twg koj hnub nyoog txog koj loj txaus lawm, koj twb muaj peev xwm zuj zus tuaj lawm es koj tsis txhob txhawj, kav tsij mus nug niam pog thiab yus twb muaj yus tus txiv nyob ntawd. Ces tus nyab quaj quaj ces tus nyab thiaj li rov qab los, ces tus nyab kuj los hlub niam pog li qub, tab sis niam pog txawm tsis tshua hlub nws lawm lauj. Niam pog txawm noj dab tsi los niam pog yeej tsis tshua hu nws. Nws txawm muab rau niam pog noj los niam pog pheej hais tias yog nws lam muab tuav txoj cai xwb, ces nws tu tu siab. Ces thaum no tej zej zog los txawm hais rau nws hais tias, Koj tus niam pog yog ib tug coj coj cai thiab yog ib tug uas nws ua li cas lawm ces tej zaum nws yuav ua raws nws lub siab nyiam es yog nws tsis nyiam koj lawm ces kav liam, cia lwm hnub nws yuav tau lwm tus los ua nws nyab seb puas yuav zoo tshaj koj los ib yam xwb es koj tsis txhob tu siab. Ces tus nyab ntawd txawm quaj quaj, nws kuj lam nrog lawv yim neeg no nyob thiab nws tus txiv los kuj hais tsis tau. Nws tus txiv tsuas yog ntsia seb lawv hlub thiab tsis hlub los nws ho ua tus hais tias twb tsis yog nws ua, yog niam pog ua xwb kom nws ua siab ntev nrog tus txiv nyob, muaj ib hnub nkawd yeej yuav tsum tau mus ua nkawd ib yig. Tus txiv hais rau nws hais tias, Kuv niam yog ib tug ib sim neej, kuv niam yog ib tug neeg uas nws nyiam nyiam ua dab tsi los yuav tsum yog luag hais tiag tiag thiab nws yog ib tug neeg coj coj cai kawg li, nws tsis yog tej uas yuav hais tias yuav los rau ntawd es sawv daws yuav tsum sib huas noj, sawv daws noj zoo siab hlwb hlo, ua dab tsi nws xav kom luag muab cev kiag rau nws txhais tes los sis hais lus zoo zoo rau nws es seb puas yog muab tiag tiag. Nws yog hom neeg zoo li no xwb ces tsis muaj ib tug nyab uas yuav los tiam tau nws, tsuas yog txheej thaum ub xwb, yog nyiam no ces yeej tsis muaj ib tug yuav los tiam nws. Koj tsis txhob tu siab rau kuv niam, es twb tsis yog kuv ua, es koj yuav tsum xav txog ntawm kuv. Ces tus tub kuj hais lus zoo rau nws thiab. Nkawd kuj ua nkawd lub neej nyob nyob tom qab uas nkawd muaj ib tug me nyuam zuj zus tuaj lawm. Nws kuj ua dab tsi los nws kuj txawj ua zuj zus. Thaum ntawd thiaj li tus kwv thib ob ntawd nws thiaj mus yuav dua ib tug poj niam los nrog niam pog thiab txiv yawg nyob lawm. Thaum ntawd nkawd thiaj li xav hais tias yog li ntawd ces niam pog tsis nyiam nws li, nws sawv los ua noj ua haus los niam pog yeej tsis zov nws tus me nyuam thiab niam pog yeej tsis xav nrog nws noj ua ke. Thaum ntawd tus txiv thiaj hais rau nws hais tias, cia koj nyob es cia kuv mus nrhiav hauj lwm ua. Ces thaum ntawd tus nyab thiaj hais rau tus me tub ntawd hais tias, yog mus ces yuav tsum wb ob leeg mus. Ces tus nyab yuav nrog tus tub mus ua hauj lwm rau nram nroog los tus tub kuj hais tias, me nyuam me me tsis muaj leej twg zov es cia koj nyob zov me nyuam es cia kuv mus. Kuv mus khwv tau li cas los wb lam noj li ntawd. Ces tus tub tsis pub tus nyab mus, txawm cia tus nyab nrog niam pog thiab txiv yawg nyob, ces tus tub txawm mus nrhiav hauj lwm ua. Cia tus nyab nyob lauj, ces thaum no niam pog lawv tsis nyiam tus nyab li, ces tus nyab nyob tus nyab txawm mus ua noj ua haus los zoo nkaus lawv pheej tsis zov tus me nyuam kiag li thiab. Ces tus nyab nyob nyob ces tus nyab txawm mob mob, ces tus nyab hais rau niam pog thiab txiv yawg tias tus nyab mob mob sawv tsis tau, kom niam pog thiab txiv yawg ho pab zov tus me nyuam los niam pog pheej hais tias yog tus nyab tsab mob xwb, nws yeej tsis mob li nws hais tiag. Ces niam pog lawv pheej tsis hlub nws thiab lawv pheej tsis ntseeg hais tias nws muaj mob. Ua cas ua tib neeg nyob tej tus tib neeg yog luag tsis nyiam lawm ces ua cas mob los pheej tsis muaj tus yuav rau nqe li thiab, kuj tsis paub tias yog vim li cas. Ces nws twb mob mob los niam pog lawv pheej tsis ntseeg, lawv hais tias niam yog nws tsab mob thiab nws dag kom nws tau nyob xwb. Ces nws mob mob nws thiaj li mus hais rau ib tug kwv tij hais tias, ab, kuv twb mob mob es kuv twb sawv tsis tau los ua noj ua haus los niam pog lawv pheej cem hais tias yog kuv tub tub nkeeg thiab kuv tsab mob kom kuv tau nyob xwb es yuav ua li cas? Es nej puas yuav hais kom kuv tus txiv los es coj kuv mus kho los nej tsis hais? Ces thaum ntawd tus kwv tij ntawd thiaj hais rau nws hais tias, me nyab, yog koj twb muaj mob tiag, koj twb tsis yog dag es yog koj niam lawv tsis nyiam koj es lawv pheej hais li ntawd rau koj, ces hais kom tub los es neb yuav tsum mus npaj ua vaj ua tsev, neb nyob neb, rau qhov niam pog lawv twb tsis hlub neb kiag li. Twb mob mob los lawv tseem hais tias yog dag thiab yog tub nkeeg es lam hais kom neb tau nyob dawb xwb. Yog li ntawd lawv twb tsis ntsia hais tias seb yus puas yuag los yus kuj zoo yus li qub. Yog lawv tsis ntseeg tej no lawm ces kav tsij hais tub es neb mus nyob neb es lawv cia lawv twb muaj nyab lawm lawv nyob lawv. Thaum no ces niam pog lawv tsis nyiam ces lawv pheej cem cem tus nyab thiab lawv pheej hais rau tus tub hais tias yog tau tej tug poj niam es muaj mob thiab tsis pov khawv, niam pog lawv tsis xav yuav tsis xav hlub kom tus tub kam ces cia muab xa rov qab mus xwb. Ces thaum no tus tub los nws kuj tsis tau los tsev, nws kuj nyob nws puag nram ub thiab. Lawv cem cem ces tus nyab chim chim lauj, ces tus nyab thiaj li ua ib siab khiav mus nrog niam tais lawv nyob. Thiaj li hais tias yog li ntawd ces cia nws mus nrog niam tais lawv nyob ob peb hnub kom lawv kho nws kom nws zoo nws mam li los. Ces mus ces niam tais lawv kuj nrhiav neeb nrhiav yaig kho nws, nws kuj zoo me ntsis lawm. Nws kuj mus nyob tau muaj xya yim hnub nws kuj rov qab los tsev, tab sis thaum ntawd niam pog txiv yawg lawv caum caum lawv tus tub lauj, ces thaum ntawd lawv tus tub txawm hais rau nws hais tias yog nws tsis kam nyob los cia muab tus me nyuam rau lawv es nws rov qab mus nrog nws niam nyob, rau qhov niam pog los tsis nyiam nws. Ho niam pog lawv los lawv kuj hais tias nws yog ib tug niam deev hluas li ub li no no ces thaum no tus nyab chim chim thiab tus nyab thiaj hais rau nws hais tias yog koj tsis xav ntawm wb lub neej es koj mus xav ntawm koj niam koj txiv lossis xav ntawm koj tej kwv tej tij ces xij peem txawm zoo li cas los tej zaum koj niam lawv yog ib co neeg uas nws nyiam nyiam coj cai thiab nws xav kom tej nyab tiam zoo zoo xwb, ces nyiam no kuv tsuas tiam tau li no xwb. Es kav chawj es nej tsis txaus siab yuav lawm los cia kuv mus kuv, ces tus nyab thiaj li mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob, thiaj cia tus me nyuam rau tus tub. Tom qab ntawd tus tub kuj nyob ua lub neej kuj nyob ntsiag twb to, kuj tsis yuav poj niam thiab, tab sis ntev ntev tom qab tau li plaub tsib xyoos tom qab no kuj hnov hais tias nws chim chim siab, nws kuj tau mus laij hav zoov hav tsuag es nws kuj tuag lawm thiab no, kuj tsis paub hais tias yog vim yog ua li cas rau nws, tsuas yog hnov moo vim lub zos no nws kuj nyob deb thiab. Tsuas yog peb nrog tus nyab no nyob ua zej ua zos xwb, tsuas hnov lub moo hais tias nws tsis muaj txoj sia nyob no xwb. Kuj tsis paub hais tias lub neej no yog vim li cas, yog tsuas hnov luag zej zog hais tias poj ciav nyab, nyab tsis paub tab poj ciav nyab no xwb, xyov yog vim yog tus nyab phem los tus poj phem tsis paub, tab sis peb ua neej nyob ces yog hais tias luag yuav pub yus noj lawm ces noj xwb, yog luag yuav los tso rau ntawd lawm ces yeej yuav tsum tsis txhob ua cai. Lub ntuj nyiam no yog tej niam pog tseem ua ua cai yuav tos kom tej nyab rhaub dej sov so los ntxuav tes ntxuav taw li yav ntuj thaum ub, thiab yuav kom tej nyab yuav tsum tu yus cuag thaum ub ces qhov no ntshe yog npau suav lawm xwb nawb. Cov ntxhais cov nyab nyiam no ntshe yuav tsis muaj qhov no lawm, ntshe yuav tsis ua npau suav pom lawm, tsuas yog lawv pub yus noj, pub yus nrog lawv nyob, lawv tsis qias yus, qhov no ces yog zoo kawg lawm. Es kuv zaj lus paj huam ces hais los tso tseg li no xwb, es zoo li cas los sawv daws lam mloog ua ib txoj kev kawm hais tias tsis zoo li lub ntuj yav thaum ub es luag yuav tiam yus lossis yuav tau tej tug nyab es nws yuav paub paub qab hau es los txog nws yuav ua tshais sov so, yuav rhaub dej rau yus ntxuav muag. Qhov no luag muaj dua nom dua tswv pauv dua lub ntuj, muaj kev vam meej lawm, ces luag yeej hlub dua ib yam lawm es tsis muaj qhov no lawm es thov zam txim pub. Ua tsaug rau sawv daws nawb.